Kita lihat sekarang serumnya. Botolnya botol kaca tebel. Kalau botol tebel nih kesannya tuh emang kemasan eksklusif, mahal, dan oke banget. Nah, ini kita ada pipetnya. Lihat deh, ini ada, ini beneran diamond ya? Kebayang nggak nih kalau kepake di muka, dipakai di kulit kamu? Tuh, kayak berlian beneran, glowing gitu. Serumnya nih nggak ada wanginya ya, jadinya enak. Biasanya kalau ada wanginya, itu kan bikin pusing ya. Cepet banget meresapnya, udah nggak kerasa apa-apa lagi, nggak kerasa lengket. Dan, nah setelah pakai serum ini, rasanya kulitnya makin kenyal, makin lembab, dan yang aku suka itu dia, nggak lengket. Jadi buat yang dipakai pagi hari, kita mau aktivitas pagi, buru-buru, tetap bisa pakai serum tanpa ngulur waktu, tanpa buang-buang waktu kita.